Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni August thla ni 9 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share-nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisabik ah Hakha ah ralhrang le mipi kilhimtu pawl ni thum sung kah-awknak ah ralhrang hriamtuar an tam thu. Hakha ah mipi kilhimtu le ralhrang pawl cu August thla ni 6 ihsin ni 8 tiang ni thum sung nasa zetin an kap aw ih ralhrang lam ihsin hriamtuar an tam tiah theih a si. Hakha khuasung Pyidawta veng palik sakhan kiang ih ralhrang um pawl cu August thla ni 8 zinglam nazi 7 hrawngah mipi kilhimtu pawl in reilote an kap ih ralhrang mi pahnih hriam an tuar tiah Hakha Campaign for Justice in an tarlang a si. August thla ni 7 ah Rungtlang ihsin ralthuam tum in vei 15 mipi kilhimtu pawl umnak lamah an kap. Nasa zetin an kap aw ih ralhrang mi pathum an thi. Sniper in mi pahnih a kap ngah. Mipi kilhimtu pawl thi le hriamtuar an um lo thu khal an tarlang tel. August thla ni 6 khalah ralhrang le mipi kilhimtu an kap aw ih mipi kilhimtu pawl in drone in bomb vei thum an thlak. Ralhrang lam hriamtuar an tam ih sniper in mi pakhat a kap ngah tiah Hakha Campaign for Justice ih tarlangmi ihsin theih a si. Tayagong khua ah ralhrang in inn 50 an urkang, boruak a dai hrih lo thu. Kalaymyo thlanglam Tayagong khua kiang ih mipi kilhimtu le ralhrang pawl kah-awknak zarhkhat sungah boruak a dai thei hrih lo ih August thla ni 8 khalah kah-awknak a suah thu theih a si. Mipi kilhimtu ṭangtlang le ralhrang pawl cu August thla ni 2 ihsin an kap aw a si. Thi le hriamtuar tam ralhrang pawl cu Tayagong khuasung ah an lut ih bu an khuar. Ralhrang pawl in khuasung ih inn 50 le fang inn pahnih an urkang tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang pawl in khuasung ah ṭum thum inn an ur ih a zaten fang inn pahnih telin inn 50 le inn hnih an urkang. Khuasungmi pawl an tlan thluh. Thilri la suak man an um lo. Simlam ah boruak a dai ih tlunsal a theih kan zum nain zarhkhat sungah khua tlun a theih hrih lo, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Kah-awknak ruangah Tayagong khua kiangkap ih um khua nga a simi Ṭhaucian, Ashe Santa, Anau Santa, Cia Inn khua pawl ih tualsungmi pawl cu sahimnak hawl in khua an suahsan a si. Raltlan pawl cu sungkhat hnen, kawhhran zawng khal in a remcan dandan in kiangkap khua le Kalaymyo khuasung ah an beu, tiah theih a si. Ralhrang pawl in Tayagong khuami kum 54 hrawng cu a inn hmai rori ah an kap that. Anau Santa khuami ke ṭha lo mipa pakhat khal Tayagong khua thlen hlanah an kap that bet. Ṭhaucian khuami pakhat le Ṭhuma khuami lo hnaṭuan veve telin Tayagong khuasungmi thawn an zaten mi 58 cu ralhrang pawl in an kai ih ni hnih hnuah an zaten an suahsal. An kaimi lakah nau nei zikte a tel ih an suah hnu an beunak ding phungki tlawng an thlen ih reilote ah fanute a nei, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl hi lamzinpi zawh duh loin GTC tlawng inn ihsin lo lakin an feh. Tayagong ihsin falung 2 hrawng a hlannak lo lakah mipi ralkap pawl thawn nasa zetin an kap aw. Ralhrang pawl khal hmainor thei lo, dungsip ngaingai thei loin an tang ih mipi kilhimtu pawl dung an sip hnuah khuasung ah an lut ih bu an khuar, tiah theih a si. Tayagong khua hi Kalaymyo thlanglam Kalay ihsin peng 7 hrawng ih hla a si ih inn 348 hrawng umnak khua a si thu theih a si. Zotung ram ah ralhrang pawl an lut ih tualsungmi pawl an tlan thu. Chin ramkulh Matupi peng nisuahnak lam saklam Zotung ram ah ralhrang pawl an lut ih khuasungmi pawl in khua an suahsan ih hramlak ah an tlan, tiah theih a si. Ralhrang pawl cu August thla ni 6 ihsin Zotung ram Nabung khua ah an lut ih inn an cawklet. August thla ni 8 khalah cutawk khua kiangkap ih khua pawl ah an lut bet. Yaungnet, Nabung, Ramsi, Anta, Pamba khua pawl ih tualsungmi pawl cu beunak hawl in an tlan, tiah theih a si. Zotung ram khua nga hrawngah ralhrang pawl an lut ih inn an cawklet. Khuasungmi pawl an tlan thluh. A tam sawn cu hramlak ah muka zar in an um. An hrangah poipeng in ei in le sivai an ṭul. Ruahti tlak caan a si ih nauhak pawl an khuh, sungdok an um, tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang le mipi kilhimtu pawl cu ziangtik khalah kap aw thei an si ruangah Kankaw le Rezua lamzin ah mivak suksau um lo dingin CDF Zotung in mipi theihternak an tarlang a si. Ralhrang pawl in Tamu ih Pa Heli Lawn kiangah tualsungmi pahnih an thah thu thannak kan nei ding. Myanmar le India ramri Tamu Myoma 12 veng ih Pa Heli Lawn kiangah August thla ni 7 simlam ah ralhrang pawl in tualsungmi pahnih an that tiah theih a si. Pa He tiva khatlam veng ihsin bike thawn a tlun lamah Lilawn kiangah an kap that tiah tualsungmi pawl in an sim. Lilawn kiang ih datsi zuarnak dawr khal August thla ni 7 zan nazi 9 hrawngah an coklat ih man neimi an laksak. Tamu khuasung Pa He Lilawn ah ralhrang le Pyusawhti pawl an duty ṭheu. July thla ni 31 khalah ralhrang pawl in Lilawn kiangah tualsungmi kuva lei an kap that zo tiah theih a si. Tamu peng ah ralhrang pawl in thuneihnak an lak ihsin tuikum June thlacem tiangah tualsungmi 19 hnak ih mal lo an that zo ih inn 19 hnak ih tam an urkang tiah Kuki mino pawl ih casuahmi ihsin theih a si. 88, kum 34 kim ni ih Yangon kilhimnak hngetkho zet lakah bom a puak thu. 88, kum 44 kim ni ah a hlan hnakin Yangon ah kilhimnak a hngetkho ih hmunkip ah ralhrang pawl hmuh ding an um. Taketa peng ah bom a puak ih Ṭamui peng ah Ya Ing Hmu an kap that tiah theih a si. Hmun hrekkhat ah ralhrang pawl in mawtaw an cek. Lansung lamzin pialnak kip ah le mi puan kiangah ralvennak sungah ralhrang le palik an duty tiah tualsungmi pawl in an sim thu Mizzima in a tarlang a si. Taketa peng Soloye hmatṭan kiangah August thla ni 8 zinglam ah bom a puak. Ralhrang pawl in kiangkap lamzin an kham ih mawtaw pawl an cek tiah BBC ih tarlangmi ihsin theih a si. Ṭamui peng Caumyaungyi veng khalah August thla ni 8 simlam nazi 3 hrawngah Ya Ing Hmu U Caw Me Han kum 66 cu mino pawl in mikhual hmin cazin pe ding vekin an sim hnuah meithal in voi sarih an kap ih a thi tiah Myanmar Now in a tarlang. Venglal zung ih mi pahnih khal in hriam an tuar. U Caw Me Han in lamzawh mino pawl a kai ṭheu tiah theih a si. A netabik ah Cauci peng ah KNLA in ralhrang helicopter an kap ih poipeng in a ṭum thu kan run than ding. Bago ramṭhen Cauci peng ah ralhrang pawl in helicopter hmangin KNLA an kap ih KNLA khal in an rak kap ve. Helicopter cu a cet a siat ih poipeng in a ṭum tiah KNU in a tarlang. Ralhrang pawl in August thla ni 8 zinglam nazi 10 luan ah KNU hmunram Ngiaung le Pin pengpi Cauci peng sungah helicopter pahnih in an kap. Petaung khua ih tlawng inn kiangkap ah voi nga rori an kap nain thi le hriamtuar an um lo tiah theih a si. Helicopter pakhat cu KNLA Battalion 9nak in an kap ve ih a cet a siat ruangah Kangincu khua tlawng inn ah zamrang zetin a ṭum tiah KNU in a tarlang. August thla ni 7 simlam nazi 4 hrawngah ralhrang pawl cu Causayit ih an feh ruangah KNLA Battalion 9nak thawn an kap aw. Kah awknak kiangkap ih um Petaung, Lingpin, Causayit, Taungpu, Indaingkung le Tawcangpau khua pawl cu sahimnak hawl in an tlan tiah KNU in an tarlang a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khal in kan lo sawm. Kan lungawi.